Anafor 12-17 halı ve koltuk yıkama için tasarlanmış, yüksek performanslı ve profesyonel bir temizlik makinesidir. Yerinde temizlikte bireysel ve ticari kullanımlar için uygundur. Temiz su haznesi içerisinde bulunan su ısıtma motoru sayesinde su istenilen sıcaklığa çıkarılır. Sıcak su kullanımı, temizlik kimyasallarının etkinliğini önemli ölçüde artırır ve zorlukların daha kolay çıkmasına yardımcı olur. Makinenin içinde 1200 güce 2 adet vakum motoru vardır. Bu güçlü vakum sistemi, koltukların derinlerine işlemiş kirli suyu, nemi ve bakterileri hızlı ve etkili şekilde çekerek dışarı atar. Böylece koltuklar hem daha hijyenik hale gelir hem de çok daha kısa sürede kurur. Cihazın içerisinde su püskürtme motoru vardır. Temiz suyu yüzeye dengeli bir şekilde ileterek koltuk kumaşının derinliklerine nüfuz etmesini sağlar.